Karbi Anglong pen kachinghon nangtum a-CEM Tuliram Ronghang sir, Karbi Anglong along ingtangkring Karbi akhei aphan kachelang arjap thip apot neli alangphan choro re un-e, alangli asonthot ke pini Karbi angbong ta inutlo, laso apot ke mesen alamlo, seta neli puji abang ke jururi kali, mane ladak Karbi adim pu amatsi nanglitum aphan ilitum kaita ning chethe, Karbi Anglong leadership atum aphansi, Karbi Anglong akhei aphansi ilitum Karbi Anglong do pusi kaita angtan kedo Karbi atum ning chethe. Lasi Karbi Anglong atum angtan kedo Karbi aphan jongsi nanglitum kerapji aning hang pulo tangte, angtan kedo Karbi aphansi chinghon pulo tangte, Dima Hasao along kedo Karbi aphan, Sonitpur along kedo Karbi aphan, Meghalaya along kedo Karbi aphan, Cachar along kedo Karbi aphan, Arunachal along kedo Karbi aphan, dopik angtan kedo atum Karbi atum aphan jongsi nanglitum chinghon pulo tangte neli puji abang ke, nanglitum ticket ingvaive aphrang abang ke dak Sumindar Karbi Amei do, Lo Charli Asong do, dak Sar Dorbar do, Sar Krehini do, dak Muja do, Bikhoi do, Rong do, Rup do, Jutang do, Jubat do, lahai kadokave nanghumridet thale. Nanglang pakka aphi le nangtum ticket pi asonte nanglitum pini therak nangledetji apotlo. Nanglitum kechokche ajoinesi, nangtum kangvai kechokche ajoinesi, nanglitum isi bottle aphan ta ticket pidetlo, nanglitum alam itum kroi nangji pu nelitum kosonlo. Nanglitum daily arong along non campaign dak utpat pura phak kethat pen chenglok, poisa keron pen chenglok, self help group atum aphan suri pho pho, daily golf field along atum picnic kapicho. Pher Thangthang achiklo 2023, nanglitum nanglelang inon arong arong. Karbi arong pen chenglok, Gorkha arong pen chenglok, Dimasa arong pen chenglok, don suri hini sose herai kechok ajoine pen abang ke non ta plastic chidip krai si kedo. Non anta tin ron un-e. Lahai keron un-e akam nangtum nangklemnon. Lahai keduk atum aphan nanglirap nang nangtum rapji pulo tangte, election campaign aphan hala nangtum ticket kipi bhuldet mesen, bottle aphansi ticket pi mesen, laphan vote hap nangji pu nelitum pressurize nangpi oret abang nangtum chokche labang ke, lake dak angtan kedo Karbi aphan negligence lo nangtum ke, angtan kedo Karbi aphan ke-oinai lo nangtum abang ke, neli puji abang ke. Lasi katherak ta charli nangji, SA Karbi Anglong la-an ingtangkring a-CEM, nangli la-an chot lo maje angtan kedo Karbi atum aphan nangli pharo pho pensi kenamdam, phak a-ok pensi kebeidam, hor pensi kebeidam, nanglitum chevan pak arong arong kelut, nanglitum ke election tanglo tangke damruk lepo. Tarik nerkep aphi nangtum nangtheklonglo nangtum abang ke. Komane keso tangho, mane admission tangho, mane accident tangho, longle alam, phelang alam, lahai kadokave akam ke nelitum si klem nanglepo. Te nangtum tang responsibility enthai pu ma? Nanglitum si pini pen chenglok abang ke, Dima Hasao along kedo Karbi atum aphan ke nangtum si rai, angphun raidunpo ma? Kesung aling nangtum si tangka nanglipidunpo ma? Nelitum a-MP Horen Sing Bey, nangli ningkan pho last Garampani constituency pen abang ke, ekdom 90% nangliphan nelitum vote nangpilo, nangpahailo. Tangte nangli ningkan pho nangli non MP jut, kejutdetlo. Te nangli birik erong bak scheme nelitum aphan nangpilo ma Karbi arong dak ho? Erong bak athar erong nang-elo ma dak ho? Isi bak scheme nelitum aphan nangpilo ma dak ho? Nangli thangta scheme nangpipe, lahai kerap thangta longle ningkan pho nangli long pen. Sora thaksi Karbi Anglong CEM a-team pen pusitame, even CEM sir ahin pen pusitame, dak a-Karbi aphan chinghon pulo tangte, isi bak scheme nangthontha. Isi bak akerap nangpitha nelitum aphan. Tovar ave, me ave, lang ave, non ta Karbi Anglong nangtum damnon te jinso me theklongji. Nanglitum abang lahai abang nangli mek prangpre si election campaign, BJP aphan hai nangji, BJP aphan vote thap nangji, BJP aphan pivek nangji. Piji nelitum. Nangli ingvai paka non ticket a candidate aphan abang. Dima Hasao kedodun Karbi nelitum ta la-an komjur kali. Nelitum thap British arni pen sedak prothe kehon. Karbi aphan kopisi klem nangji ma, council along koson candidate si toi nangji nelitum si chini. Laso apotsi non abang ke BJP aphan parem vekji, parem vekpo, nanglitum jonghe le rong lut seta rong asor ta abang lule. Jonghe le ok pi seta rong asor lule. Jonghe nangtum tangka ron seta rong asor lule. Pini abang ke nelitum angtan kedo Karbi pinak jong pusi nelitum kaita chesik ding si do, kaita matha pameka si do. Nelitum ta dak sari an sarlo kaporhi atum do. Pini wakil keman abang ta do, doctor keman abang ta do, graduation ta do. Nelitum ta neli methang a-vote ke hala aphan si piji je, Dima Hasao a-Karbi aphan ke rai thekji pu a-candidate si itum ingvai. Nangtum jonghe le pressure nangpinon, nangtum kroikre. Lapen nanglitum lahai tangka maha Garampani constituency aphan hor ok kipi apoisa do pulo tangte, phak kethat apoisa do pulo tangte, self help group aphan suri pho pho keron apoisa do pulo tangte, akehai neli choningri nangliphan abang ke, nangli inut thekser, inut ingtangrak a-CEM lo, Karbi Anglong along keduk kelak ketok anu nelitum nangchini nangthekdunlong, non ta tovar ave do, non ta hem rit kave atum do, ho latum aphan le nangli rap damnon, nangli methang area along, Karbi Anglong a-Karbi atum aphan rap damnon, Karbi Anglong akhei aphan chelang damnon. Lahai apoisa, lahai atangka, dak nelitum aphan dorkar ave. Nelitum pini election ahut latum poisa nangpi nangji, hor nangpi nangji, ok nangthon nangji, latum chohang he ke tangte. Lasi nangli ke Assam a Chief Minister aphan ta kapatherak akam si pini nangtum nangklemlo dak abangke. Assam a Minister a-team aphan kapatherak akam si klemlo nangtum abangke. Lasi nanglitum Karbi Anglong angtan kedo Karbi aphan chinghon putangte, pini pen chenglok abangke penap nangtum matha parsik non, nangtum lang pameka nangji. Neli pini dak Dima Hasao along ning ke-oi a-Karbi atum ning oilaklo, laso pusi neli ning pungsi chekhang nangsi nangphan nangpu kloikloi detlo, nangpu thopthop detlo, anangpu jilang ansose. Lasi nelitum aphan nangklemlo, nangklemlo, Sonitpur kedo atum aphan, Meghalaya kedo atum aphan, Arunachal kedo Karbi atum aphan, Cachar kedo Karbi atum aphan nangtum son klemdamri, son pinkhatdunri, future abangke Karbi aphan chinghon pulotangte nanglitum khei aphan nangpathenon. Politics nangpatheri. BJP le pirthe kali, Congress le pirthe kali, ha, politics ningkan pho lahin dampo, lahin dampo, Karbi akhei ke longsi do-i, nangtum ke kete longsi nangbipivet nangji, nangtum labangke nangkethak akam nangtum along nangklemri, nangtum